Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan nama saya Salsati Doktora, NIM 19SA1159 dari kelas IF 19S. Di sini saya akan menjelaskan tentang Canary Snakeboard KNN. Pengertian. Algoritma Canary Snakeboard KNN adalah sebuah metode klasifikasi terhadap sekumpulan data berdasarkan pembelajaran data yang sudah terklasifikasi sebelumnya, termasuk dalam supervised learning, di mana hasil query intens yang baru diklasifikasikan berdasarkan mayoritas kedekatan jarak dari kategori yang ada dalam KNN. Tujuan dari algoritma ini adalah untuk mengklasifikasikan objek baru berdasarkan atribut dan sampel-sampel dari training data. Algoritma Canary Snakeboard menggunakan neighbor classification sebagai nilai prediksi dari nilai intens yang baru. Proses KNN. Prinsip kerja Canary Snakeboard adalah mencari jarak terdekat data yang akan dievaluasi dengan K tetangga, neighbor. Terdekatnya dalam data pelatihan training, dengan K merupakan banyaknya tetangga terdekat. Data training diproyeksikan ke ruang berdimensi banyak, yang mana masing-masing dimensi menjelaskan fitur dari data. Ruang ini dibagi menjadi bagian-bagian berdasarkan klasifikasi data training. Sebuah titik pada ruang ini ditandai dengan kelas K, titik hitam. Kelas K merupakan klasifikasi yang paling banyak ditemui pada buah tetangga terdekat titik tersebut. Dalam menentukan nilai atau kelas K, sebaiknya kita gunakan nilai ganjil, karena jika tidak ada kemungkinan kita tidak akan mendapatkan jawaban. Penentuan nilai K dipertimbangkan berdasarkan banyaknya data yang ada dan ukuran dimensi yang dibentuk oleh data. Semakin banyak data yang ada, angka K yang dipilih sebagai semakin rendah. Namun semakin besar ukuran dimensi data, angka K yang dipilih sebaiknya semakin tinggi. Untuk mencari dekat atau jauhnya jarak antar titik pada kelas K biasanya dihitung menggunakan jarak Euclidean. Jarak Euclidean adalah formula untuk mencari jarak antara dua titik dalam ruang dua dimensi. Langkah kerja KKN. 1. Tentukan parameter K, jumlah dari persekitaran net neighbors. 2. Hitung jarak antara data baru yang ditanyakan dengan seluruh sampel data pelatihan. 3. Urutkan seluruh jarak berdasarkan jarak minimum dan tetapkan persekitaran sesuai dengan nilai K. 4. Sesuai klasifikasi dari kategori Y dengan persekitaran yang telah ditetapkan. 5. Gunakan kelas dengan jumlah terbanyak sebagai dasar menentukan kelas dari data yang baru yang ditanyakan. Sekian dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.